Tshab txhais tus niam ntawv hmo. Define the letter hmo. Peb ib txhia peb pom xwb tias tus ho yog nyob raws qab tus co, do, ko, po, qo, ces peb cia li tso thiab chaw tus ho raws qab tus mo kom tshwm sim hmo. Qhov tseeb tiag, hmo hloov tsis tau mus rau mo ho. Ib, tus ho ntawm hmo yog sawv cev lub suab puag saum qhov ntswg xwb. Ob, lub suab tsis muaj tus xeeb ceem ntsawj pa ntawm qhov ncauj zoo li cov niam ntawv xwm tam dho, cho, kho, pho, qho, tho, rho. Peb, mo tsis yog thawj lub suab saum lub qhov ntswg uas yog pa xwm tam tus niam ntawv ho uas sawv cev qhov pa ntsawj saum lub qhov ntswg. Plaub, mo yog lub suab ntseeg saum qhov ntswg xwm tam tus niam ntawv no xwb, nws tsis qhia tias yog pa. Tsib, siv kom raug hmo hauv Hmoob thiaj kawm yooj yim a kiv lub suab lossis tus niam ntawv hmo.